Helo, enw fi di Beshey. Croeso I Sierra Leone. Rwy'n byw mewn tre fechan o'r enw Gorllewin. Mae Gorllewin wrth Coedwig Law fawr o'r enw Coedwig Law Gola. Unwaith, roedd coedwigoedd fel hyn dros y wlad I gyd. Ond, ychydig sydd ar ôl erbyn hyn, maent mewn peryg oherwydd torri coed, mwyn gloddio a ffermio. Yn fy nghymuned I, da ni'n gwybod bod coedwigoedd glaw yn bwysig i'r byd gyfa. Rydym am ei diogelu, ond diom yn hawdd wneud hynna pan dych chi gorfod wneud dewisiadau anodd I oroesi. Mae bywyd yn anodd I lawer o bobl sy'n byw yn Sierra Leone. Nid yw llawer o bobl yn ennill digon o arian I ddiwallu eu hangenion sylfaenol, a gall fod yn anodd cael mynediad I addysg neu ofal meddygol. Gall ysgolion uwchradd fod yn ddrud iawn oherwydd yn aml mae'n rhaid I blant deithio I drefi arall ac mae'n rhaid I ni dalu am ei bwyd a'i llety. Bron nad oes unrhyw un o'n cymuned ni yn gallu fforddio coleg neu brifysgol. Mae fy rhieni neu loda o grŵp o ffermwyr coco o'r enw Gola Rainforest sy'n golygu sy'n byw ar ymyl y goedwig. Cawsom ein cefnogi gan yr RSPB, Comic Relief a Siocled Divine I ddod efo'n gilydd fel cydweithfa Masnach Deg. I wella ein bywyda a diogelu'r goedwig law. Mae bywyd yn gwella rwan bod fy rhieni'n rhan o Gola Rainforest. Mae pawb yn Gola Rainforest yn edrych ar ôl ei fferm mewn ffordd a fydd yn cynyddu ei hincwm heb ddifrodi'r goedwig law. Rydym yn alw o'n ffermio sy'n gyfeillgar i'r goedwig, sy'n golygu gweithio gyda'n gilydd, ffermio mewn modd cynaliadwy a diogelu'r goedwig law ar anifeiliad sy'n byw ynddi. Dyma goeden coco. Hi yw ffrwyth y goeden coco. Mae'r coda yn cael ei hagor ac mae'r ffa yn cael ei rhoi mewn basged I eplesu. Ar ôl i'r hada cael ei heplesu, maent yn cael ei gosod allan ar y bwrdd I sychu yn yr haul. Rwan, mae'r ffa yn barod I werthu. Weithiau, mae ffermwyr yn gorfod cerdded am oriau I gyrraedd y pwynt casglu. Yn y diwedd, caiff y ffa ei cludo I wledydd dros môr a'i gwneud yn siocled. Ar ôl I ni werthu'r coco, rydym yn derbyn y premiwm Masnach Deg, y swm o arian ychwanegol rydym yn ei dderbyn am werthu ar delerau Masnach Deg. Mae ar gyfer y gymuned gyfan. Mae gennym bwyllgor lle rydym yn penderfynu sut I wario'r arian. Mae ffermwyr coco Gola Rainforest wedi dod ynghyd I ddiogelu'r goedwig gan ennill cyflog da drwy Fasnach Deg. Os ydym I gyd yn gweithio gyda'n gilydd, gallwn ei hachub.